teman-teman, selamat siang, sore, malam, atau pagi ya, dimanapun dan kapanpun kalian menonton video ini. Kali ini saya sedang berada di kilometer 16 Bekasi Timur. Ini salah satu spot favorit saya ya, Genting Bus. Kali ini saya akan coba pantau bus Priangan Timur ya, yang dari arah timur ke barat. Ini edisinya kalau dari barat itu Liga Malam Senin. Ntar sore jadi Liga Malam Senin. Kira-kira ada bus Priangan apa aja, simak dan tonton terus videonya. Dan bagi kalian yang baru menemukan channel ini, jangan lupa bantu channel ini dengan cara subscribe agar channel ini semakin berkembang dan saya pun lebih semangat untuk menghibur semua. Terlihat banter banget, ada Budiman Tasik Serang. Agramas. Kembali ada Agramas ya, The Legend. Banter cu, Tasik Kalideres Budiman 3E225. Karunia Bakti Singaparna Jakarta. Ada Agramas Felix. Hiba Asli Prima Bandung Merak. Di belakang ada Sinar Jaya Pekalongan Jakarta. Awali Tangerang Sumberjaya. Hiba Putra Garut Jakarta. Budiman Banjar Depok. Merdeka Pangandaran Kalideres. Bandung Merak. Ada Rosalia Indah Jakarta Palembang ya, menuju ke Palembang. Pangandaran Bogor. Tasik Tanjung Priok. Tasik Tangerang. Budiman Karangkucung Kalideres. Cakep, halus. Sinar Jaya Cilacap Jakarta. Merdeka Scorpion Ribbon Pangandaran Kalideres. Ada Karunia Bakti ya, Singaparna Jakarta. Di belakang ada Gapura Rahayu Karangkucung Jakarta. Lihat ada Best Premium Luna ya, Sidarja Kampung Rambutan Lebak Bulus. Ada Gapura Rahayu ya, R178 Sidarja Jakarta.
Di belakang ada Gapura Rahayu R177 Sidarja Jakarta. Aldebaran Ibnu. Ada Kalisto ya. Belatrik Kabunganten Kalideres. Doa Ibu R29 ya, Sidarja Jakarta. Mantap banget. Nah, Sumber Jaya ya. Ini pariwisata sepertinya. Oke teman-teman, mungkin cukup sampai di sini ya. Ini terlihat udah sepi ya, udah melintas semua. Ini tinggal paling Prima Jasa sama Sinar Jaya. Terima kasih yang sudah selalu setia menonton video-video dari Holik Jaya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Open eye through the